Hoy llamamos de dados Dragons and Dragons de Jankin Portal. Hace un tiempecillo que lo tengo por casa y quería ya abrirlo, tenía bastante ganas de abrirlo. A ver cómo es. Tiene abertura un poco extraña. A ver. Tiene bastante buena pinta. El juego de mesa de Dragons and Dragons. A ver, nos encontramos con... ¿Esto es un reglamento, supongo? Sí. Ah, pues es cortito. Es pequeñito. Pues ya podemos ver las hojas, que son pequeñitas, que no tienen un manual muy grande en comparación con otros juegos. Y esto es... Ostras, que se monta. ¡Uepa! Que la estoy liando ya. Vale, esto es para poder montar. Y imagino que será para según los jugadores que seamos. Creo yo. Tiene toda la pinta de que si es un jugador solo es esta parte. A ver qué nos encontramos por aquí. A ver, que se vea. Aquí, ahí. Que si no se me va. A ver. Las gemas o no sé. ¡Oh! ¡Qué chulo como viene! Está muy guay como viene para poder ponerlo ya así a sacar para poder jugar con él. Wow. Me mola. Me mola bastante. ¿Esto cómo se llama? Por curiosidad. Sí, gemas. Son gemas. Me gusta. Que viene con su cajita para que lo puedas sacar al juego y lo tengas ya fácilmente. Oh, vale, y esto también. Que lo puedas sacar. ¿Qué hay aquí? Ostras, son vasitos. Son jarras de cerveza, carne, pescado, botellas. Lo otro es carne, ¿no? No, verdura. Sí, bueno, de carne es esta, la roja. ¿Esta es la verdura, parece? Sí, la verdura. Qué chulo. Ah, y está guay que así puedes tener aquí las piececitas, las cartas. Ahora vamos a ver. Me imagino que serán las acciones que puedes hacer. Son cartas duras, ¿eh? No es la típica la de cartón. Bueno, las típicas de todos los juegos, que son hojas, que son la típica carta. Esto sí que son las cartas. Esto sí que es carta. Ya decía yo, digo, qué raro. Que lo estaba poniendo al revés, si no, no podéis verlas. Me imagino que es lo que te exige, supongo. Lo que ganarás. El primero deben tener 6. Ah, vale, y estas son las normas, así que va bastante bien. Las referencias y todo. Esto está bastante bien para cuando juegas, por si te es un poco despistado. Así lo tienes en tu mano y puedes ver cómo va la partida. Bueno, pues esto es todo, la caja. Que viene esto, las gemas ya colocaditas, separadas también para que puedas jugar y no tengas que estar luego sacando cajitas más o tenerlas desperdigadas por toda la mesa. Y el manual de reglas muy cortito, me ha gustado, hay que revisarlo a ver cómo se juega.